No tervist! Minu selja taga on üks Audi S8 ja siin on näha ka tema mootor. Tegemist on siis V8 4-liitrise V-turbomootoriga. Ja enne kui auto päris kokku saab, siis räägiks sellest autost ka, mis me siin teeme, mis me siin teinud juba tegelikult oleme ja mis sellest autost tuleb. Tegelikult me alustasime siin võimsuse suurendamisega. Selle jaoks siis said siia suuremat hübriidturbat paigaldatud. Tegemist on TT800 plus seeria turbadega, mis on siis võimelised siin 800 plus hobujõuduga tootma. Sõltuvad siis kütusest ja automodifikatsioonidest. Ja lisaks sellele siis paigaldasime ka siia suurema jahuti. Tegemist on siis vesiinterkuuleriga. See nüüd konkreetne on Wagner tuuningu toode. Ja TTE turbot on meil varem ka kasutusel olnud. Need, kes meie saateid jälgivad, siis teavad, et Porsche peal me neid kasutasime väga edukalt. Ja siia ma on jäänud ennast väga heast piljast näidanud. Lisaks sellele siis panime ka siia Miltechi downpipeid. Ja õhuviltrid, mida hetkel siin mul teile näidata ei ole, on jah, näeme aknus siin näitab, et on sellised vähe parema ingausega PMC õhuviltrid siis ei hakanud siia selliseid lahtiseid koonuseid paigaldama, sest tavaliselt juhtub nendega selline vastupidine efekt, et need hakkavad lihtsalt kapoti alt kuuma õhku võtma ja võib hoopis hobujõudu vähendada. Tegelikult see auto on juba meil tünas käinud ja me seda siin seadistasime. Me saime sellest autost 725 hobujõudu mootorist. Ja kuid tünas siis ilmnes sellel autol üks väike probleem, et ühes silindris oli kerge detonatsioon, mis siis viitas sellele, et seal võib probleemi olla pihustiga. Ja nüüd me jõuamegi selleni, miks see mootor siin maas on. Magnus siin juba mitmendat päeva putitab. Et sellel autol pihustid kätte saada, siis tuleb mootor alla lasta. Sest nagu te näete, siis need pihustid on siin külje peal. Ja kui mootor peal on, siis neid pihusteid siin kõiki kätte kindlasti ei saa. Hetkel on need pihustid stendis ära käinud. Need on puhastatud, uued tihendid, kõik asjad pandud. Ja pihustuskogused on võrdseks saadud. Lisaks sellele siis, kuna mootor juba maas oli, siis me likvideerisime siin veel mõned lekked ära. Et siin kettikaaned lekkisid. Tundub, et siin on mingil ajal kette vahetatud ja siis on kas kehvasti puhastatud või kehvasti uuesti silikoonitatud. Et siit lekkis päris kõvasti. Magnus likvideeris ka need ära. Et kuna juba mootor maas, siis tasub sellised tööd alati kõik korraga ära teha. Muidu hakka jälle pärast mootorid maha võtma. Ja nüüd siis Magnus paneb sulle asja kokku, tõstame mootori vahele ja siis saame uuesti logid asjad teha, vaadata, kuidas see mootor toimib, kas silindrid on kõik ilusad ja detonatsioon puudub. Seejärel saame selle auto kliendile lõpuks kätte anda ja kliendil on juba mõned head plaanid veel siin, et ilmselt kevadel enne uut hooaega paneme siis siia peale ka vesimetanooli pritse ja siis saab siit veel rohkem jõudu. Ja Wagner tuuningul on kohe olemas intercooleri sees ka sellised ilusti bordid, mida me siis saame ära kasutada, aga sellest räägime juba siis, kui auto tagasi on ja sellega tegelema hakkame.
No nii, Audi S8 projekt on tänaseks valmis saanud. Magnus on töö lõpetanud. Viiustite kontroll oli edukas. Silindrid on need kõik ühtlased. Kontrollis selgus ka, et mõned viiustid on erineva kogusega. Ja lisaks sellele siis siin oli näha, et Magnus tegi sama töökäigus ka mõned lekke kõrvaldused. Et siin taga keti kaas lekkis. Oli silikoniga proovitud parandada seda, aga see ei aidanud. Nii et tegime, võtsime uuesti kõik keti kaaned lahti, puhastasime korralikult ära ja uuesti kokku. Ja lisaks siis tagumine vändas Immerlink ka lekkis, et need tööd said ka lisaks siis piusti kontrollile ühel samal ajal tehtud. Auto sõidab nüüd hästi, 725 hobujõudu, 945 väänet. Ja hetkel ta läheb selliselt klendile kätte. Klient saab nautida veel seda autot enne kui talv peale tuleb. Ja kevadeks on ka mõned uued plaanid, siis vesimetanooli näol. Vesimetanooli pritse läheb peale. Ja siis vaatame, mis nende turbade tegelik potentsiaal on, et proovime sinna 800 pluss hobujõudu ikkagi saada. Ja lisaks siis meie sõbrad allikapesulest, tänud neile, tegid ka korraliku kuluhoolduse autole. Et suvapoleerimine, korralik keraamika ja nahahooldus samuti. Et auto oli väljast hästi kriimuline ja nüüd siis on ikkagi nii, et vaatad seda autot ja see auto läigib korralikult. Ja ootame siis, millal klient järgi tuleb ja saame auto üle anda ja siis kuulmiseni. Tšau!